بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Дала вай цӀабаьхкачар хьажол къоабал долда, Ӏумрат Дала къоабал долда. Цига даь дуӀаш дӀа а хеза, цу дуӀана Дала жоп денначарех уж а болба, Дала царна а вайна а гешт дергдолаш хоза къахетам уж бахьанца гучабоаккхалба вайна тӀа. Макка бахар ший ха я, еза ха я, хӀара бетта чухьа ханашкахьа Дала цхьацца баш-баш ханаш ухийт вайна, Дала вай даькъала дергдолаш, Дала ший хоза къахетам вайна тӀа лоаттабергболаш, Дала ший хоза хӀамаш гучадоах вайна. Иштта цунах хоза хӀамах дар-кх вай шийна чухь хинна болаш бола гӀурбан бутт. Ер бутт дӀабоалаш ба, тӀаккха бутт дӀабалар кхы а хоам хургба вайна, тахан 24-гӀа ди долаш Макка, арахьа 24-гӀа ди да укх Зуль-Хьиджат беттах. ТӀаккха бутт дӀабалар, керда бутт хьахилар, сенца хотталуш да къаьстта укх бетта. Укх бетта хотталуш да из шу дӀадаларца. Вайна хьахулаш бола Мухьаррам бутт керда бусалба Ӏаьдалах шу хьахулаш ба. Амма бакъда дӀадоалаш дола ер бутт тӀехьара ди, кхаьра ди хургдолаш латт календаре тӀа. Хьалхара ди ер ди долаш латт, 21 числа хьалхара ди долаш. ТӀаккха Мухьаррам бетта чу доагӀаш да Ӏашура ди. Из ди теркал а даь, бутт хьахиларга хьежжа, нагахьа санна бутт цу дийнахьа ца хулаш пӀаьраска ден дӀатӀехьа боалехь, ховргда ма дий вайна, хабар хургда вайга. Нагахьа санна дӀатӀехьа ца боале, календаро яхаш беса хилча, 21 хьалхара дар хул. Нагахьа санна ший 30 ди хьалдиза из дӀабоде, 22 хила тарлуш ба из. Из хоам хургба вайга. Сенгахьа да из, из Ӏашура ди белгалдаккхарца хургда вай из, 10-гӀа дола ди да Ӏашура ди, Мухьаррам беттах. ТӀаккха ер шу дӀадоалача хана тӀехьара ди, шу хьахулача хана хьалхара ди марха кхабар, из дезагӀа долчох да, Элчан суннат долчунах да, хьехадаь да, жайнашка дувца да. ХӀана аьлча дӀадоалаш хилча, тӀехьара ди цо марха кхаьбача, хьахулаш долаш дола шера чухь хьалхара ди цо марха кхаьбача, из шаккхе шу шин Ӏибадата нийслу цо из. Дала цунна хинна долаш долча къиношта гешт деш, иштта деза лаьрхӀа долаш денош да, нагахьа санна вӀаштӀехьадоале тӀехьара ди марха кхаба, хьахулаш дола хьалхара ди марха кхаба. ХӀа. Цу календарга хьежжа кхы а хоам бергба вай, Дала аьннадале, хоам ца беш дутаргдац вай, е масса болаш болча Ӏаламнаха цхьатарра аьлча, вай дийша нах вӀашагӀкхийттача метте соцам вай бича, иштта беркате хул вайна, цу беса аргда вай из. Из Мухьаррам бетта марха кхабар Элчан хьадис денад да, Ӏан Аби ХӀурайратах дийцад аьнна доагӀа, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад аьнна: أفضل الصيام بعد رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа долаш дола марха, شهر الله المحرم, аьннад цо. Пайхамара аьнна дош да, Мухьаррам бутт дезагӀа дола марха да Мухьаррам бетта чухь дар. وأفضل الصلاة, ламазах дезагӀа дар, بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа, صلاة الليل, бийсан деш дола ламаз да, Ӏуйкъе гӀатта деш дола ламаз да. ТӀаккха вайна хьабоагӀар Мухьаррам бутт хилча, цу бетта чухь вайга пайхамаро хьаяхаш хилча, дезагӀа дола марха да шоана из Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, из болх бе беза вай цу бетта чухь, ший аьттув боаллаш беса марха кхоабаргда вай. ЦӀаькханахьа хьоахадаьд Ӏаьлах, Даьла раьза хилва цунна, къонахчо хаьттар цунга: أي شهر تأمرني أن أصوم بعد شهر رمضان؟ Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа малагӀа бутт кхаба аьнна амар дергдар Ӏа шийга, малагӀа бетта марха кхаба аргдар Ӏа шийга аьнна. فقال له, цунга аьлар: ما سمعت أحدا يسأل عن هذا إلا رجلا سمعته يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا قاعد عنده, аьнна. ХӀанз Ӏа хаьтта хаттар, саго хаьтта хезадац цунна, аьлар цо, цхьан къонахчо мара. Цу къонахчо пайхамарга хаьттар из, йоах Ӏаьлас. Амма бакъда цу къонахчо пайхамарга из хаьттача хана, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, со пайхамара юхе Ӏохайна вагӀар, йоах цо. Пайхамара юхе вар со. فقال: يا رسول الله, аьнна хаьттар цу къонахчо, أي شهر تأمرني أن أصوم بعد شهر رمضان؟ Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа малагӀа бутт кхаба йоах Ӏа сога? Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: إن كنت, хьо вале, صائما, марха кхоабаш, بعد شهر رمضان, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа хьо марха кхоабаргдолаш вале, فصم المحرم, мухьаррам бетта марха кхабалахь, аьннад пайхамаро. فإنه شهر الله, Даьла бутт ба шоана из. فيه, цун чухь, يوم تاب الله فيه على قوم, наха тӀехьа Дала тоба къоабалдаь бутт ба хьона из. ويتوب فيه على قوم آخرين, кхыча наха тӀехьа а, тоба даь болаш болча наха тӀехьа Дала тоба къоабалдеш бола бутт ба хьона из. Нагахьа санна Ӏайха бутт кхоабаргбале, мухьаррам бетта марха кхабалахь, аьнна, пайхамаро аьлар цунга, из хезар сона, йоах Ӏаьлас. Даьла раьза Ӏаьлах хилва. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عرفة, Ӏарафат ди марха кхаьба саг, كان له كفارة سنتين, шин шера каффарат ду цунна. ХӀанз цу гӀурбан бетта чухь ийслагӀа дола ди дар-кх из. Из ди кхаьбача саго шин шера цо даь къиношта Дала каффарат ду цунна. Цун къинош Дала дӀадоаду цунна яха маӀан да цун. ومن صام يوما من المحرم, хӀанз хьабоагӀаш болча мухьаррам бетта марха кхаьба саг, فله بكل يوم, хӀара цо кхоабаш дола ден духьала, 30 يوما, 30 ди марха кхаьбар санна Дала маьл язбу цунна. Хьал Дала мел хозача къахетамга ду-кх хьал вай. ТӀаккха цу мухьаррам бетта чухь а ди да, из ди малагӀа да? Ӏашура ди да. عن أبي قتادة дийцад-кх, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьлар, аьнна: سئل عن صيام يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа марха кхабарах хаьттар пайхамарага, 10-лагӀа дола ди да-кх из. فقال, цо аьлар: يكفر السنة الماضية, хьалха дӀадахача шера Ӏа даь долаш долча къиношта каффарат ду цо, хьа къинош дӀадоаду цо. Амма бакъда Ӏаламнаха йоах, цу метте цхьаболча Ӏаламнаха яхар фуд, зӀамагӀа дола къиношта гешт ду цо. ЗӀамагӀа дола къинош дӀадоадеш да, доккха совгӀат из ма дий. Доккха къинош даь дале, царех тоба де деза. Даьлага хьаставала веза. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس ليوم فضل, ди кхабара камаьршал яц шоана, على يوم, дийна тӀехьа, في الصيام, марха кхабаргахь. Ӏа марха кхоабаш хилча, деррига мархаш цхьатарра да хьона, амма бакъда цхьадола мархаш дезагӀа да, йоах пайхамаро. МалагӀа да? إلا شهر رمضان, мархий бетта долаш дола Рамазан бетта чухь дола марха кхыча хана кхаьбача мархал дезагӀа да. Из шеко йолаш дац. Амма бакъда цӀаькха белгалдаьккхад: ويوم عاشوراء, 10-лагӀа дола ди мухьаррам беттагӀа долаш дола, из ше кхыча мархал тӀехьа дезагӀа долаш да шоана. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عرفة غفر له سنة أمامه وسنة خلفه. Ӏарафат ди кхаьбача сага хьалха дӀадаха, тӀехьа дӀадоагӀаш шин ден Дала гешт дергда, йоах. Амма бакъда цӀаькха йоах: ومن صام عاشوراء, ди кхаьбача сага, غفر له سنة, диззача шера Дала гешт ду цунна, йоах. عن أبي هريرة дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хилар хьоахадаьд цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أوسع على عياله, ший дезалашта тӀехьа паргӀато яь саг, وأهله, ший цӀен наха паргӀато яь саг, يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа, أوسع الله عليه سائر سنته, кхыча шера Дала паргӀато ергья цунна. Кхыча шера Дала паргӀато ергья цунна. ТӀаккха цӀагӀа дезал болча, ший цӀен нах болча, цу дийнахьа вӀаштӀехьа доаллача беса царца хоза гӀулакх лацар, царна паргӀато яр деза долаш вай пайхамаро вайна белгалдоах. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хьавенача хана, из 10-лагӀа долаш дола ди кхоабаш бар цига бахаш бола жугтий аьнна доагӀа, цар кхоабаш дар из. Фу бахьанца кхоаб оаш ер, аьнна царга хаьттача, цар денна жоп да: Муса пайхамар ФирӀавнах кӀалхарваьккха ди да ер. Иштта деза лаьрхӀа ди, Муса пайхамарца хотталуш ди да ер, цудухьа ше кхоаб оаха, аьнна, аьлар цар. Вай пайхамаро аьнна дош да: тхо Муса пайхамарца тӀехьа хьакъ да шул, аьнна. Из 10-лагӀа дола ди пайхамаро кхаьбад. Амма бакъда пайхамара аьнна цхьа дош да: юха шерага со воале, ийслагӀа дар кхоабаргда аз. Пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, юха шерага валалехь Даьла кхеле дӀавийрзав, ший вӀаштӀехьа доаллачо ийслагӀа, 10-лагӀа кхаьб. Мухьаррам бутт хьахулаш хилча, керда шу ма дий из. Из керта чу хьахулаш хилча тхьовра вай аьннача беса, шера тӀехьара ди, керта чу хьахилча хьалхара ди, ши ди кхаьбача, цу шин Ӏибадата юкъе вода из, хьалха дӀадоалаш дола шера махьар тоӀаду цо, ختم السنة بالطاعة, хьалха дӀадодаш дола шера махьар тоӀаду цо Далла мутӀахьа волаш. وافتتح الثانية بالطاعة, шоллагӀдар Далла мутӀахьа хиларца хьа а делла цо. Цудухьа из деррига а шу Дала шийна мутӀахьа хилар волаш дӀаязде гарга хила мег цунна, дог дахар да цунна аьнна, иштта хьоахадаьд. ХӀана аьлча, эггара хьалха еш йола Ӏамал Далла мутӀахьа хилар да цо, эггара тӀехьа еш йола вокхунчул Ӏамал а Далла мутӀахьа хилар да. ТӀаккха Дала цу хӀаманца гешт дара дог доахаш гарга ва из аьнна, иштта Ӏаламнаха хьоахадаьд. Марха кхабар хӀанз хьадоагӀаш долча деношка Мухьаррам бутт хьалхара ди, нагахьа санна бутт вайна календарца яхача беса из хьахуле, 21-гӀа ди хьоахадаьд, сентябрь бетта 4-ра ди. ТӀаккха тахан 24-гӀа хилча, 30 ди вай хьалдизача, 22-гӀдар хила тарлу вай из, бутт 29 доацаш. Из кхы а белгалдоаккхаргда вай, масса бола Ӏаламнахаца цхьана белгалдоаккхаргда вай. Дийнахьа дика хӀама де вайна. ХӀана аьлча, Мухьаррам бутт вай хӀанз хьахьоахабича, Дала тоба даь бутт ба из наха тӀехьа, кхыча наха тӀехьа, дукха наха тӀехьа Дала тоба къоабалдергдола бутт ба из аьннад. Мархаца вай хийра ца долаш еза Ӏамал я из. Оршот ди кхабар, ер ди кхабар суннат долчунах да, уж денош кхаба. Бутт хьахулача хана, бутт хьахилча хьалхара ди, юкъе кхаьчача чакхбоалача хана кхо ди кхабар, из суннат долчунах да. Нагахьа санна бетта чухьа 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа ди кхабар суннат долчунах да. Иштта ший-ший дакъош да Дала вайца къахетам беш вайна хьагуш даьха пайхамарга гӀолла дане. Уж деррига суннат мархаш да, кхаба, кхаба, Ӏибадат де, Даьлага хьоастале, тоба де. Еза хӀама я, вай шийна чу хиннар еза ха я, е гӀурбан ха. ТӀаккха цига Маккара цӀабаьхка бола нах а, цар Ӏибадат а, цар моттиг а, тахан царца а вай лерхӀам хила беза. Цу цӀабаьхкача наха а лерхӀам болаш хила деза. Уж хинна моттиг а, кхы еза йола моттиг а, саг хургвоацача метте дӀабаха баьхкаб уж. Пайхамара зерат даь баьхкаб уж, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхы доккхагӀа долаш дола хӀама сага карагӀдаргдац. ТӀаккха цар дӀабахача бесса боацаш юхабаьхкача, йистхиларгахьа дале, оамалгахьа дале, хоза гӀулакхаца хила деза. Тхьовра вай дӀабаха бола боккхий нах, Макка хинна цӀабаьхка нах, цу балхах доккхал деш, вай цунах доккхал деш, эггара хозагӀа йола оагӀув вайна хьабӀаргагуш, иштта чакхбаьлар уж. ТӀаккха вай Ӏаламнаха, хьалха дӀабаха Ӏаламнаха тамаш де, цар къамаьл эздий долаш, вай боккхийча наьха къамаьл эздий долаш, вӀашагӀкхетар эздий долаш, иштта цар мел леладаь гӀулакх хозача гӀулакхаца чакхбийнаб уж. ТӀаккха тахан вӀашта юкъе гӀийбатага ца доахаш, Даьлага хьоасталуш, вӀаший къинтӀера доалаш, эггара хозагӀа йола оамал, гӀулакх дӀахьокха еза вай тӀехьа тӀабоагӀачарга. Цхьан метте тхо вӀашагӀкхийтта долаш, хӀанз со гӀулакх деш царна латташ волаш боккхий нах бар, дукха боккхий нах бацар. Цу яхьама гӀулакх деш уж латташ, цу юкъера цхьан воккхача саго хьоахадар, кӀезига хьакхашта къамаьл дир цо. ТӀаккха цу юкъе вагӀаш воккха саг эгӀазвахар цаӀ. ШозлагӀа кӀезига хьакхашта къамаьл дича эгӀазваха, кхозлагӀа йистхила йоацаш кхы йист ма хилалахь, аьлар цо. ХӀанз Ӏа деш дола къамаьл дӀахьоргда кегийча наха. Вайна гӀулакх деш кегий нах латт. Боккхий нах из къамаьл деш багӀар аргдар. ЧӀоагӀа бехк хилийтар Ӏа, хьайна бехк хилийтар Ӏа, тхона бехк хилийтар Ӏа. Цу беса къамаьл кхы ма делахь, аьлар. ТӀаккха тахан вай вӀашагӀкхийтта мажлис яле а, миччахьа вай вӀашагӀкхийташ дале а, вай хьакхашта ца делаш бакъахьа дар вай. Къамаьла хьакхашта ца доалаш. ВӀаший деш дола къамаьл хоза дар ала. Дуккха ала да ма дий вай, хоза дар ма дий вай, эздий дар ма дий вай, дика дар ма дий вай. Даьла хьоахавеш мажлисе дӀадахача хоза дар ала. Маьждиге даьхкача хоза дика дар ала. ВӀаший мовлат деш Ӏохайшача вайна ура латташ болаш бола кегий нах. Цар а ла ма дувгӀий, цар а дӀахьу из. ТӀаккха дера талхаб аьле оал вай, де из толхабеш дакъа-м вай лоац тӀаккха. ХӀана аьлча вай ца доагӀаш дола хӀама дӀахьекхача. ХӀуннагӀа дале, эггара хозагӀа дола къамаьл, эздий къамаьл, хоза гӀулакхаца уж моттигаш дӀахьокха еза вай. Дала вӀаший дукха дезар, вӀаший эздий хила, хоза хила Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала хьахулаш дола шу, бусалба наха беркате долаш, бусалба наха тӀа мел ена йолаш йола хало, сагото дӀа а йоалаш, беркате шу а долда хьадоагӀар. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها الناس. اتقوا الله تعالى, лакха вола Даьлах кхера деза вай. وفكروا في دنياكم, вай дуненгахьа уйла е еза вай. وسرعة زوالها, укх дунен чухьара вай дӀадалар сиха долга уйла е еза вай. واستعدوا للآخرة, къематден кийчдала деза вай. وأهوالها, цу къематден унзаронашта кийчдала деза вай. كل شهر يستهله الإنسان, хӀара бутт, хьахулаш бола бутт адаман, فإنه يدنيه من أجله, цун хана дӀагаргагуш, Ӏоажала дӀагаргагуш ба-кх хӀара хьахулаш бола бутт. ويقربه من آخرته, ахарта ди хьагардоаладеш ба хӀара хьахулаш бола керда бутт. وخيركم, дикагӀвар малагӀа ва, من طال عمره, ший ха яьха а яьнна, وحسن عمله, ший Ӏамал дика йолаш вар, хоза Ӏамал йолаш вар, из дикагӀвар ва. وشركم, вайна юкъе могӀавар малагӀа ва, من طال عمره, ший ха яьха а яьнна, وساء عمله, ший Ӏамал во йолаш вар ва. إنه, болх ба-кх, ما بين أن يصاب الإنسان, адама маьл балара, على الطاعة, Далла мутӀахьа хилара, والإحسان, дика хӀама хьадара тӀехьа, أو يعاقب, цунна е Ӏазап далара, على الإساءة والعصيان, во хӀама цо леладара, Далла Ӏаьса хилара, цунна Ӏазап далара, е дика хилара, маьл балара юкъе, إلا أن يقال, алар мара дац шоана. МалагӀа да из алар? فلان, хьанехк, قد مات, веннав аларца, цо даь дале дика хьакхоач цунга, цо даь дале во хьакхоач цунга. وأنتم اليوم, тахан вай дерригаш а, е таханара тӀехьара денош да-кх укх бетта, укх шера. تودعون عاما, шераца Ӏадика ювцаш да вай, шу дӀадоалаш да, хӀижри дола. قد انتهى, ше чакхдоалаш да ер. وانتقص من أعماركم, е шу чакхдаларца дӀадоалаш дола шуно вай ханаш эшаю укхо, ханаш кӀезигагӀа йихи йис вайна. وتستقبلون عاما, кердача шера духьал долхаш да вай, لا تدرون, хац вайна, أتستكملونه, из шу кхоаччалца, из шу хьалдиззалца вай дахаргда, из хьалдузаргда, أم لا, цу шера чухьа вай Ӏоажал чакхъяргья ховш а дац вай. فلنحاسب أنفسنا, вай дегӀамашта хьисап дергдар-кх вай, вай дегӀамашкара барт-хоаттам эцаргбар-кх вай. ماذا عملنا في العام الماضي, хӀанз дӀадахача шера чухь фу даьд вай, укх дӀадоалаш долча шера чухь фу дир вай, малагӀа дика хӀама карагӀдаьлар са? Мишта марха кхаьбар аз, мел ламаз дир аз, мел Ӏуйкъе гӀаттар со, мел сагӀаш далар аз, мел Къуръан дийшар аз, дика ше хьадаь долча хӀамана хӀара саго шийна хьисап дича, ховргдар сага ше фу даьд. فإن كان خيرا, дӀадоалаш дола шу вай дика долаш чакхдоалаш дале, حمدنا الله, Далла хам бергба-кх вай. الحمد لله, хоастам ба-кх хьона, тха дика хӀама карагӀдалийтарах, Везан Даьла. وأتبعناه بالخير, цунна дика хӀама кхы а тӀехьа доаржадергда вай, хьахулача шера дика хӀама дергда вай. وإن كان شرا, нагахьа санна во хӀама вай карагӀдаьнна дале, تبنا إلى الله منه, Даьлага хоастам, тоба дергда вай. Везан Даьла, кхы карагӀ ма далийталахь тха из. Нагахьа санна оаха во хӀама даь дале, оаха хьарам хӀама леладаь дале, хьарам хӀаманца никъ баь бале, е наха юкъе фитнат доаржадаь дале, наха юкъе фасад даьккха дале, Везан Даьла, тоба ду оаха, Везан Даьла, гешт делахь тхона, аьнна волаш. قال ميمون, йоах, бин Махран воӀо: لا خير في الحياة, дийна хиларгахь дика дац шоана, إلا لتائب, тоба деш волчунгахь мара. Хьо тоба деш вале дика да хьона. أو رجل يعمل في الدرجات, е кхы а дикангахь соввала гӀерташ, хьай дарж ялсмале айлургдолаш дика хӀама деш волча къонахчунгахь мара дика дац шоана. يعني أن التائب, тоба деш вар, يمحو بالتوبة, тоба де, ما سلف من السيئات, ше даь долаш дола во хӀамах дехке воал из. ДӀадоах цо уж. Даьлагара шийна гешт дар дех цо. والعامل, дика хӀама деш вола саг, يجتهد في علو الدرجات, ший дарж ялсмала чухь Далла гарга лакхдаргдолаш къахьегаш ва из. ومن عداهما, уж шиъ мел доацар, فهو خاسر, даькъаза воаллаш ва хьона. Нагахьа санна Ӏайха во даь дале, тоба деш веце, нагахьа санна дикача хьайна совдоахаш, дикача хӀаманца хьо къахьегаш веце. كما قال تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر, малхбуза ламазах дув буъ аз, йоах Дала, إن الإنسان لفي خسر, адам даькъаза даларца чухь да хьона, إلا الذين آمنوا, иман дилла нах мел боацараш, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал ераш мел боацараш, وتواصوا بالحق, бакъдолча хӀаманца вӀаший васкет дераш боацараш, وتواصوا بالصبر, сабарца вӀаший васкет дераш мел боацараш даькъаза баларца чухь да хьона яхаш, Дала Къуръан тӀа малхбуза ламазах дув буъ. هو الزمان الذي, из зама я из малхбуза ламаз, يعيش فيه الإنسان, адам шийна чухь дахаш дола. أن كل إنسان خاسر, даькъаза доаллаш да-кх, إلا من اتصف بهذه الأوصاف الأربعة. Цу диъ куцаца ший куц хилар шийгахь доацар мел вар: الإيمان والعمل الصالح, цӀена Ӏамал, бакъча хӀаманца васкет дар, сабарца васкет дар. ولهذا, цудухьа قال الإمام الشافعي, вай имама йоах ШафиӀийчо, رحمه الله, Дала къахетам болба цунах: لو فكر الناس كلهم, адамо уйла йича цу суратагахь, لكفتهم, царна кхоачаш ма бергбар цо, иззал боккха чулостам болаш сурат ма да из Ӏаср яхар. قال بعضهم كان الصديقون, бакълувраш бар, сиддикъинаш бар, يستحيون من الله, Даьлах эхь хеташ бар уж, أن يكون اليوم, ди хилар, على مثل حالهم بالأمس, сехана хинна хьал тӀехьа шоай ди хилар эхь хеташ хулар уж. يشير إلى أنهم لا يرضون كل يوم إلا بزيادة من عمل الخير. Дика Ӏамал шоай совйоалаш хилча мара раьза хилацар уж. Сехана яьча беса дика Ӏамал хьае Ӏийча раьза бацар уж, сехана яьчул дукхагӀа тахан е гӀерташ хулар уж. ويستحيون من عدم الزيادة, шоай Ӏамал дикангахь совйоалаш ца хилча, Даьлах эхь хеташ хулар уж. Из хӀама лоархӀар цар, даькъаза балар, аьле, лоархӀар цар, иззал дикача хӀамангахь къахьегаш хулар уж. فالمؤمن, иман дилла саг, لا يزداد بطول عمره, ха яхъеларца, إلا خيرا, дикангахь мара соввоалаш вац из. ومن كان كذلك, хӀара дийнахьа дика хӀамангахь соввоалаш вола саг, فالحياة, дийна хилар, خير له, цунна дикагӀа да шоана, من الموت, валарал. Дукха из вахар, 100 шерал тӀехьа а ваьнна, дукха шерашкахь из вахар дикагӀа да шоана, дика хӀамангахь из соввоалаш вале. وفي دعاء النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара даь дуӀа да-кх: اللهم, Веза Даьла, اجعل الحياة, тха дийна хилар делахь, Веза Даьла, زيادة لي, са дийна хилар делахь, со совваккхаш, من كل خير, дика мел долча хӀамангахь со совваккхаш делахь, Веза Даьла, яхаш. والموت, валар, راحة لي من كل شر, масса долча вонах со кӀалхарвоаккхаш валар делахь, Веза Даьла, яхаш, иштта дуӀа деш хиннав пайхамар. Цхьабола байна нах, гӀанахь бӀарг байна яхаш, байнаб яхаш, цхьа риваят да дена. فقالوا, цар аьлар йоах, цхьа дикача наха байна нах бӀарг байча: ما عندنا, тхонгара дар, أكثر من الندامة, дехкевалар дукхагӀа долаш да шоана. ولا عندكم, шоангара дукхагӀа дар, أكثر من الغفلة, гӀапал хилар, цхьа сагот воацаш хилар дукхагӀа долаш да шоана. ЦӀаькха а хьоахадаьд иштта, новмангахь, في المنامагахь дувцаш да, бӀаргадайра аьнна солихьинашта. فقال, цу байнача наха аьлар: ندمنا, дехке даьннад тхо, على أمر عظيم, доккхача хӀаман тӀехьа. Фуд из аьлча, نعلم, тахан ховш да тхо, ولا نعمل, хӀама хьаде йиш йолаш дац, Ӏамал е йиш йолаш дац, дайнад тхо. وأنتم, шо, йоах цар дийначарга, تعملون, Ӏамал хьаеш да, ولا تعلمون, укхаза шоашта хургдар ховш дац шоана. والله, Даьлах дув ма буъ, аьлар йоах, لتسبيحة, цхьа тасбихь, أو تسبيحتان, е ши тасбихь, أو ركعة, цхьа ракаӀат, أو ركعتان, е ши ракаӀат, في صحيفة أحدنا, тхох цхьанне тептара тӀа шийна дӀаяздаь хулга, أحب إلينا, тхона дукхагӀа дезаш ма да шоана, من الدنيا, дуненал а, وما فيها, цу дунен чу мел долча хӀамал а, аьнна. عباد الله، الأعمال, сага Ӏамал, بالخواتم, чакхвоалача хана теркал яь я шоана. فمن أصلح فيما بقي, юхе йисача хана чухь дика хӀама хьадаь саг, غفر له ما مضى, хьалха дӀа мел дахачунна Дала гешт дергда цунна. ومن أساء فيما بقي, юхе йисача хана чухь чакхвоалача хана, из мо волаш чакхвоале, цо мел даь дикадар дайна волаш чакхвоал из. ТӀаккха вайна тӀехьа да, тӀехьара вай чакхдоалача хана дика долаш чакхдалар да вайна тӀехьа. فتذكروا أيها الناس, массанега васкет ду вай дагадохаш хилар, بانقضاء العام, шу чакхдаларца, шу чакхдоал ма яхий вай, انقضاء الأعمار, вай ханаш чакхйоалга, вай Ӏоажал хьайоагӀалга. وتذكروا بالانتقال إلى العام الجديد, кхыча кердача шерага вай дӀадолалуш хиларца дагадоха деза вайна, الانتقال إلى دار القرار, цӀаккха дӀадаргдоацаш дола къематден коа вай дӀадолхаш долга цунна уйла еш хила деза вай. Дала укх дӀадоалаш долча шера чухь вай кара мел даьннаш дола, карагӀ мел даьннаш дола дика хӀама Дала къоабалдаьчарех долда вай. Воча хӀамаш Дала гешт даьчарех долда вай. ХьадоагӀаш дола шу дикача хӀаманца хьа а дийла, Далла Ӏамал ярца, Ӏибадат дарца, мархаца Далла духьал даха Дала иман, товфикъ лолда вайна. Цу шера чухь дика хӀама хьаде, бусалба наха юкъе маслахьат де, бусалба наха юкъе латташ дола халахетар дӀадаргдола дош ала, ший кара дикадар карагӀдаргдолаш дика хӀама хьаде Дала товфикъ лолда вайна. Бусалба наха тӀабена мел латташ бола бала арахьа а, чухьнахьа а, массанахьа а, из бала Дала юхатохаш, бусалба наха паргӀато йойла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.